Բարի երեկո, սիրելի հեռուստադիտողներ, ըստ երեւոյթին Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին, որ հիմնաքարը կը կազմէ հայ մարդու, հայ քաղաքացիի եւ ընդհանրապէս Հայաստանի քաղաքացիի կերտման այդ բարձր առաքելութեան մէջը, ազատագրութեան իր պայքարի մէջը քայլ մը եւս առաջ գնաց եւ մենք պատմական շրջանի մը ոչ միայն ականատեսներն ենք, այլ նաեւ կերտիչները ի պատիւ մեր արթնամիտ ժողովուրդին եւ ազգասէր, եկեղեցասէր եւ մարդասէր հայկական պետականութեան ղեկավարութեան, յանձինս յարգարժան վարչապետ Նիկոլ Փաշինեանի։ Ըստ երեւոյթին, պարոն Փաշինեան իսկապէս որ եկեղեցաշէն անձնաւորութիւն մը դուրս եկաւ եւ ատիկա բոլորիս համար ուրախութիւն կը պատճառէ եւ նաեւ հաւատքը աւելի կ'ուժեղացնէ հայ մարդու մօտ, որ առաջին անգամ ըլլալով Հայաստանի Հանրապետութեան, վերստին անկախացած Հայաստանի Հանրապետութեան պատմութեան մէջ պետութեան ղեկավարը իսկապէս հաւատացեալ անձնաւորութիւն մըն է եւ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին ազատագրելու առաքելութեան սուրբ գործին լծուած է ոչ թէ որպէս վարչապետ, այլ լծուած է որպէս առաջին հերթին Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ որպէս հետեւորդ, որպէս հաւատացեալ եւ որպէս քաղաքացի։ Եւ ասի շատ կարեւոր հանգամանք մըն է, որովհետեւ ընդդիմութեան ներկայացուցիչները կամ կեղծ ընդդիմութեան ներկայացուցիչները կը սպասեն, որ առիթը ներկայացուի իրենց, որ իրենք ներկայ միջազգային քաղաքական կլիմայի այս պայմաններու մէջը հայկական պետականութիւնը փորձեն սխալ կերպով ներկայացնել եւ արդէն մենք առաջին նախահամեմը ստացանք, երբ Բուլգի, որ կ'ըսեն, Նարեկ Կարապետեանը, որ Տաշիր Սամոյի եղբօրորդին, եւ որ Ամերիկա եկաւ, իր ստաբանութիւններով տեսանք ինչպիսի աւերներ փորձեց գործել, սակայն ըստ երեւոյթին իր PR-ը ատքան ալ ուժեղ չէր, հակառակ որ միլիոնաւոր դոլարներ ծախսած էին, բայց ոչ մէկ դրական արդիւնքի չհասան։ Եւ ընդհակառակը, բազմաթիւ ամերիկահայեր, եւ իմ խօսքս կը վերաբերի ոչ միայն, ըսենք, արդէն 50 տարի եւ աւել այստեղ եղողները, այլ նաեւ այն ամերիկահայերը, որոնք պետականասէր մարդիկ են, ազգասէր մարդիկ են եւ հաւատացեալներ են, եւ իրենց մօտ շատ սխալ եւ ժխտական տպաւորութիւն ստեղծեց Բուլգին, Նարեկ Կարապետեան կոչեցեալը։ Իսկ վերջին զարգացումներու հետ կապուած շատ ուրախալի է եւ ուրախալի չէ, իրականութեան մէջը տխուր պատկեր է, սակայն յուսադրիչ է, որ վերջերս իմացանք այնպիսի դրական զարգացումի մասին, որ օրինապաշտ մարդու մօտ հաւատքը քիչ մը աւելի կ'ուժեղացնէ։ Ինչ պատահեցաւ այդ զարգացումի հետ կապուած, անշուշտ կը վերաբերի Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ հաւատքի կեդրոն Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածնի ղեկավար, ըսենք, թիւ մէկ մարդուն, Արշակ արքեպիսկոպոս Խաչատրեանի հետ կապուած։ Պիտի առաջարկէի, որ այդ մասին ձեզի զեկուցէ իմ զրուցակից յայտնի հրապարակախօս Ոսկան Մխիթարեանը եւ նաեւ հետեւեալ հարցին պատասխանէ։ Արդեօք, պարոն Մխիթարեան, արդեօք դուք կը խորհիք, որ 10 եպիսկոպոսներու ստորագրութեամբ պիտի Գարեգինը հրաժարականը տայ, թէ կը խորհիք, լուրջ ամբաստանութիւններու թիրախ դարձած պարոն Կտրիչ Ներսէսեանը, որ նաեւ իբրեւ թէ Ամենայն Հայոց Կաթողիկոսն է Գարեգին Բ անունով, իր հետ կապուած լուրջ ամբաստանութիւններ կան մարդասպանութիւններու մասին։ Պիտի խնդրէի, որ քանի որ մեր հեռուստադիտողները մեծ թուաքանակով հետաքրքրուած են այդ թեմայով, պիտի խնդրէի, որ այդ մասին ալ պարզաբանումներ ներկայացնէիք։ Անկասկած, որ մեր ժողովուրդի հոգին խռոված է ի տես այս փոթորիկներուն։ Բայց Իրողութիւնը իրողութիւն ըլլալը չդադրիր։ Այսօր Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին մեծ փոթորիկներու մէջ է, որովհետեւ եկեղեցականութիւնը, մանաւանդ բարձրաստիճան եկեղեցականութիւնը, ղեկավարուելով վերէն, կաթողիկոսով այսինքն, թերացած էր իր հոգեւոր առաքելութեան մէջ եւ ատոր հետեւանքը եղաւ այս բոլորը։ Հիմա եկեղեցականները կոչ կ'ուղղեն, որ եկեղեցի եւ իշխանութիւն անջատ մարմիններ են, մէկը միւսին գործին պէտք չէ խառնուի։ Այս բոլորը յայտարարութեան ծիրի մէջ մնացին, որովհետեւ Գարեգին կաթողիկոսի օրհնութեամբ Բագրատ արքեպիսկոպոս փողոց ելաւ իշխանութեան դէմ։ Հիմա ինչո՞ւ կը մեղադրէք իշխանութիւնը, երբ որ եկեղեցականութիւնը կը փորձէ ճակատ ստեղծել իշխանութեան դէմ։ Ճակատ ստեղծել իշխանութեան դէմ կը նշանակէ պետականաշինութիւնը խորտակել։ Եւ հետեւաբար, եթէ այդ բոլորին հակադարձ իշխանութիւնը քայլեր առաւ, անմիջապէս մեղադրեցին իշխանութիւնը։ Հետեւաբար, հոգեւոր հայրեր, եթէ դուք կ'ուզէք, որ եկեղեցին այս փոթորիկներէն դուրս ելլէ, եւ չէք ուզեր, ինչպէս դուք կ'ըսէք, որ իշխանութիւնը միջամտէ, գործի լծուեցէք։ Այսօր բան մը չէք ըրած։ 25 տարի է Գարեգին կաթողիկոս այդ աթոռին վրայ բազմած է։ Պէտք է անգամ եւս կրկնելու, թէ ինչ արիւնալի ձեռքերով այդ աթոռին վրայ նստեցաւ։ Չկրկնենք այդ բոլորը։ 25 տարուայ մէջ ազգային եկեղեցական ժողով չէ եղած։ Այս եկեղեցին միահեծան անձի մը կողմէ կը ղեկավարուի։ Ամէն անգամ կը կրկնենք, ստալինեան ռեժիմ է, 150 հոգի հեռացուած են, արժանաւորներ կան իրենց մէջը, բայց անդին անարժաններ պահուած են, ոչ միայն պահուած են, բարձր տիտղոսներու արժանացած են։ Աբեղան մէկ կտոր եպիսկոպոս եղած է։ Այն քահանան, որ կաթողիկոսին հացահատիկէն չուզեր ուտել, մտիկ չըներ, չստրկանար անոր առջեւ, գիւղ մը կը նետուի։ Անդին անարժան քահանայ մը կը ստանայ բացառիկ գաղութ մը, յղփանալու եւ հարստանալու։ Այս բոլորը կան։ Հոգեւոր հայրեր, դուք այս բոլորը կը տեսնէք, բայց լուռ կենալը այս պարագային մեղսակցութիւն է։ Շատ բաներ պատահեցան այս 25 տարուայ մէջ։ Շատ լաւ բոլորս գիտենք, որ Ներսէս արքեպիսկոպոս Պօզապալեան մրցակիցն էր Գարեգին կաթողիկոսին, եւ շատեր, անոնք, որոնք հոն էին, կ'ըսեն նոյնիսկ, որ Ներսէս Պօզապալեան արքեպիսկոպոս աւելի քուէ ունէր, բայց պարտադրուեցաւ եւ ստիպեցին, որ Գարեգին երկրորդ այդ աթոռին վրայ ինք բազմի, չխօսինք տակաւին կաշառակերութեան մասին։ Ներսէս արքեպիսկոպոս Պօզապալեան, որովհետեւ մերժեց Գարեգին կաթողիկոսի հրահանգը, թելադրանք չեմ ըսեր, որ թողու Մայր Աթոռը, երթայ իր քրոջ քով ապրի Երեւան, ըսելով, որ աս ալ իմ տունս է, ինչպէս ձեր տունը, մի քանի ամիս յետոյ վեհարանի մէջ գլխին հարուած մը, արդէն գնաց կոմայի եւ վերջացաւ։ Որեւէ եկեղեցական, վարդապետ, քահանայ, եպիսկոպոս նիւթ ըրաւ արդեօք, ունեցաւ քաջութիւն ըսելու, որ Ներսէս արքեպիսկոպոս ինչպէս եղաւ։ Արդեօք օրուայ իշխանութիւնները, ներկայ իշխանութիւնը չէր, օրուայ իշխանութիւնները օրինական ձեւով հետապնդեցին այս բոլորը, որպէսզի այդ քրէական յանցանք կատարողը դատապարտուի։ Ոչ։ Նոյնը պատահեցաւ Արսէն արքեպիսկոպոս Պէրպէրեանի հետ։ Խօսեր ենք այդ մասին։ Այդ մասին նաեւ մէկը խօսեցաւ, դուք բարձրացուցիք այդ մէկը։ Արսէն արքեպիսկոպոս իր տան մէջ առաւօտուն ժամը 6-ին քոյր մը, բուժքոյր մը եկաւ, ասեղ մը զարկեն։ Եւ այդ զարկէն ետքը Արսէն արքեպիսկոպոս իր աչքերը փակեց յաւիտենականութեան։ Այս բոլորը ինչո՞ւ չքննուեցան։ Բոլորդ գիտէք, որ Պոզապալեան արքեպիսկոպոս մրցակիցն էր այդ օրերուն Գարեգին կաթողիկոսի հետ բազմելու հայրապետական աթոռին։ Բայց պատմութեան մանրամասնութիւններուն չմտնենք, գիտէք ինչպէս Գարեգին կաթողիկոս արիւնալի ձեռքերով այդ աթոռին վրայ բազմեցաւ։ Աթոռին վրայ բազմելէն ետքը հրահանգեց, որ մեզ Ներսէս արքեպիսկոպոս հեռանայ վանքէն եւ քրոջ քով ապրի։ Եւ որ Ներսէս արքեպիսկոպոս մերժեց, վեհարանէն ներս սպաննուեցաւ։ Այս մասին խօսող չեղաւ։ Նոյն շրջանին Արսէն արքեպիսկոպոս Պէրպէրեան իր տան մէջ առաւօտեան ժամը 6-ին բուժքոյր մը ասեղ զարնելէ ետք իր աչքերը փակեց այս աշխարհին։ Մէկը չխօսեցաւ այս մասին։ Գրիգորիս արքեպիսկոպոս Բունիաթեան Ուքրանիոյ մէջ պանդոկի մէջ մերկ գտնուեցաւ, մահացած։ Մէկը չխօսեցաւ այս մասին։ Մայր Աթոռը երբեք չբարձրաձայնեց այս մասին։ Իր հաւատարիմ միաբաններէն մէկն էր։ Նոյն շրջանին, մանաւանդ ընտրութեան ատեն, Մեսրոպ արքեպիսկոպոս Մութաֆեանին իշխանութիւնները, օրուայ իշխանութիւնները առեւանգեցին, որպէսզի չխոչընդոտէ Գարեգին կաթողիկոսի ընտրութիւնը։ Նոյն ձեւով վարուեցան Թորգոմ, Երուսաղէմի Թորգոմ արքեպիսկոպոս Մանուկեանին, որ տեղապահն էր, եւ նեղուած հեռացաւ։ Այս բոլորը, սիրելի հոգեւորականներ, որեւէ ատեն դուք նիւթ չըրիք։ Քորոնայի շրջանին Սեպուհ արքեպիսկոպոս հիւանդացաւ ըսին, եւ իր հարազատ եղբայրները ապահոված էին, որովհետեւ մէկը հոս է եւ ես մօտէն անձնապէս կը ճանչնամ, խնդրած էին, որ Գերմանիա փոխադրուի։ Այդպէս պատահեցաւ, որ Սեպուհ արքեպիսկոպոս Շուլճեան կաթողիկոսին պատկանող հիւանդանոցը ղրկուեցաւ Վանաձորէն։ Ինչո՞ւ։ Մէկը տակաւին չգիտեր այդ մասին։ Ոչ ալ դուք, սիրելի հոգեւոր հայրեր, հարց տուած էք։ Սեպուհ արքեպիսկոպոս այդ հիւանդանոցի մէջ մեռաւ։ Մէկը ձեզի բացատրութիւն տուա՞ւ, կամ դուք պահանջեցի՞ք բացատրութիւն։ Այս բոլորը կան, եւ հիմա ոտքի ելած կ'ըսէք, որ եկեղեցականները իրենք պէտք է բարեկարգեն եւ շտկեն այս փոթորիկը։ Շատ աղէկ, բայց այսքան ատենէ բան մը չըրիք։ Հիմա ինչպէ՞ս կ'ակնկալէք, որ ժողովուրդը տակաւին սպասէ, որ դուք գործի լծուիք։ Եւ հիմա կը գանգատիք, որովհետեւ փորձեցիք նաեւ քաղաքական ասպարէզ մտնել, որովհետեւ հինգերորդ շարասիւնը ձախողեցաւ իր առաքելութեան մէջ եւ գործածեց եկեղեցին, դուք յիմարաբար մէջը մտաք։ Եւ այսօր կը մեղադրէք իշխանութիւնը, որ ձեզի դէմ ճակատ ունի։ Հետեւաբար, այս բոլորին ծանօթ էք, բան մը չըրիք։ Այս օրերուն տեսաք, չէ՞, Արշակ արքեպիսկոպոս բռնուեցաւ եւ կալանքի տակ է այսօր, պարտաւոր է օրէնքի առջեւ հաշիւ տալու, որովհետեւ, եթէ կը յիշէք, եթէ չէք յիշեր, թարմացնեմ ձեր յիշողութիւնը, Նոր Հայաստան, Նոր Հայրապետ շարժման ատեն, երբ որ Հայր Կորիւն իր միաբանակիցներով, հետեւորդներով վեհարան մտած էր երկու օր, այդտեղ Արշակ արքեպիսկոպոս ներկաներէն մէկուն պայծակին մէջ կրակ դրած էր եւ գիտնալով այդ բոլորը, կանչած էր օրուայ իշխանութեան, այս պարագային ներքին գործոց, ինչ որ իրենք կ'ըսեն գաղտնի ոստիկանութիւնը, եկան եւ այդ պայծակին մէջ գտնելով այդ կրակը, ինչ որ էր, ուրեմն այդ անձը բռնեցին եւ ժողովականները հեռացուեցան։ Այսօր այդ նիւթին շուրջ լրջօրէն խոր սերտողութիւն կայ պետութեան կողմէ եւ հետեւաբար ցուցմունք տուողներն ալ շատ են անշուշտ, այսօր Արշակ արքեպիսկոպոս Խաչատուրեան գտնուի ճաղերու ետին հաշիւ տալու։ Սիրելի հոգեւորականներ, այս բոլորը ձեզի ծանօթ են, անծանօթ նիւթեր չեն։ Հաւանաբար ժողովուրդին համար կրնայ ըլլալ, որ շատ մը նիւթեր անծանօթ են։ Այս բոլորին գիտակ, դուք ինչո՞ւ ոտքի չելաք փրկելու հայ եկեղեցին եւ հայ եկեղեցականին արժանապատուութիւնը։ Բարեբախտաբար, այս վերջին մէկ շաբթուայ մէջ 10 եպիսկոպոսներ գլխաւորութեամբ Յովնան արքեպիսկոպոս Տէրտէրեանի խնդրագիր մը, բողոքագիր չէր, խնդրագիր մը ներկայացուցին Գարեգին Կաթողիկոսին, ուր նաեւ կ'անդրադառնան, որ իրենք ալ սխալած են եկեղեցականները, հետեւաբար, որպէսզի փրկեն այս կացութիւնը, կ'առաջարկեն Գարեգին Կաթողիկոսին, որ հանգստեան կոչուի։ Բայց դուք շատ լաւ գիտէք, որ 10 եպիսկոպոսներ, ներառեալ արքեպիսկոպոս եպիսկոպոսներ, բան մը չեն կրնար ընել, որովհետեւ անդին բանակ մը եպիսկոպոսներ կան, որոնք տակաւին Գարեգին Կաթողիկոսի հացահատիկէն կ'ուշտանան։ Հետեւաբար, ի՞նչն է միջոցը այս եկեղեցին փրկելու այս ներկայ կացութենէն։ Անցեալ անգամ առաջարկեցինք, որ նուիրապետական աթոռները անպայման պէտք է մասնակցին։ Լռութիւնը մեղսակցութիւն է այս պարագային։ Տակաւին ձայն չկայ։ Արամ Կաթողիկոս տակաւին իր 30-ամեակով մտահոգուած է։ Նուրհան Պատրիարք, որ հրաւիրուած է ամսուն 10-ին ժողովի եպիսկոպոսան, չենք կարծեր, որ ներկայ պիտի գտնուի, նոյնը Սահակ Պատրիարքը։ Հիմա, եթէ այս բոլորը պիտի չփրկեն եկեղեցին, ի՞նչ կը մնայ ժողովուրդին ընել այս պարագային։ Շատ պարզ է։ Իշխանութիւնը պարտի բոլոր այդ օրինազանցութիւնները, որ կատարուած են Գարեգին Կաթողիկոսի կողմէ, ներառեալ այս սպանութիւնները, օրինական այլ խախտումները, կարգ մը օլիգարխներու ապրանքները եկեղեցւոյ անունով ներբերելը հայրենիքէն ներս, որպէսզի տուրք չվճարեն։ Այդ վաճառատուները, որոնք կաթողիկոսին կը պատկանին եւ իր ընտանիքին կը պատկանին, այս բոլորը օրէնքի սահմանին մէջ կ'իյնան եւ մեր պետութիւնը, իշխանութիւնը պարտաւոր է օրէնքի առջեւ բերել այս բոլորը եւ եթէ կայ յանցանք, որպէս քաղաքացի Գարեգին Կաթողիկոսին դատապարտել։ Ինչպէս Արշակին բռնեցին, նոյնը պէտք է ընեն Գարեգին Կաթողիկոսին, որովհետեւ արժանի է։ Մենք յուսով չենք, հոգեւոր հայրեր, որ դուք քաջութիւնը պիտի ունենաք եւ ձեր այդ խմբակը 10-ի փոխարէն պիտի ըլլայ 40 եւ 50, որպէսզի եկեղեցին փրկէք։ Հետեւաբար, փրկութիւնը կը մնայ իշխանութեան ձեռքը։ Բոլոր անոնք, որոնք հայ եկեղեցւոյ արժանապատուութեամբ մտահոգուած են, ինծի քեզի պէս իրենք ալ անդամ են եկեղեցւոյ եւ այդ բարոյական պարտաւորութիւնը ունին փրկելու Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին այս փերեզակներէն։ Ժամանակը հասած է։ Հետեւաբար, օրէնքի գերակայութիւնը պէտք է այստեղ գործէ եւ Գարեգին Կաթողիկոս հաշիւ տայ այդ բոլորին համար։ Այս օրերուն գացած է Ֆրանսա, Ֆրանսա չմեկնած, Զուիցերիա կեցաւ, շատ հաւանական իր հաշիւները պրպտելու, թէ որքան գումար կայ իր անուան տակ։ Բայց ատկէ յետոյ անմիջապէս գնաց Մարսէյլ եւ իրեն դիմաւորողը ո՞վ է, սիրելիներ։ Այն վարդապետը, որ վերջերս եպիսկոպոս եղաւ եւ եղաւ Ֆրանսայի առաջնորդ, այդ նոյն վարդապետն էր, որ Նիսի եկեղեցւոյ մէջ պատարագը, սիկիհը ձեռքին կէս թողուց եւ հեռացաւ։ Այս սրբապիղծ եկեղեցականը դիմաւորեց լայն ժպիտով Գարեգին Կաթողիկոսին Մարսիլիոյ մէջ եւ Կաթողիկոսը առ ի գնահատանք իր ստրկութեան բանակէ մըն ալ նուիրեց։ Այս բոլորը այսօր դիմատետրի վրայ կան։ Այս բոլորին ծանօթ հոգեւոր հայրեր, ի՞նչ պիտի ընէք։ Դուք պիտի չընէք, իշխանութիւնը պարտաւոր է ընել, որովհետեւ եկեղեցին մեր ինքնութեան ապառաժն է։ Հետեւաբար, դուք ձեր անտարբերութեամբ պիտի չխորտակէք այդ ապառաժը։ Պետութիւնը այս պարագային ամէն ձեւով իրաւունք ունի օրէնքի առջեւ բերելու Գարեգին Կաթողիկոսը եւ պահանջելու հաշիւ այդ բոլոր անօրինութիւններու համար, որ քիչ առաջ նշեցի։ Ըստ երեւոյթին, հայկական պետականութիւնը շատ լուրջ հնարաւորութիւն ունի օրէնքի գերակայութեան տրամադրութիւններէն ելլելով եւ օրինապաշտ քաղաքացիներուն իրաւունքները պաշտպանելու սկզբունքէն ելլելով, նոյնպէս եւ հաւատացեալներուն իրաւունքները պաշտպանելու սկզբունքէն ելլելով, պարտաւոր է այս լուրջ ամբաստանութիւնները հետաքննութեան ենթարկելու, ինչպէս որ պարոն Մխիթարեանը նշեց այդ սպանութիւններու մասին, մարդասպանութիւններու մասին, որոնք Գարեգին Բ. Կտրիճ Ներսէսեանի օրօք իրականացած են կամ գործադրուած են, պէտք է ըսել։ Նոյնպէս, եթէ կը յիշէք, հոկտեմբեր ամսին, այս տարուայ հոկտեմբեր ամսին, ըստ քաջատեղեակ աղբիւրի մը տուած տեղեկութիւններուն հիման վրայ, ես բարձրաձայնած էի այն տխուր փաստի մասին, թէ ինչպէս Գարեգին Առաջին երջանկայիշատակ Սարգիսեան կաթողիկոսը արհեստական կերպով հիւանդութեան ենթարկուեցաւ Գարեգին Բ-ի կողմէ եւ ինչպիսի պայմաններու մէջ իր մահկանացուն կնքեց։ Այդ ելոյթէն, հոկտեմբեր ամսի ելոյթէն մի քանի րոպէ դիտենք եւ կը շարունակենք մեր զրոյցը։ Վերջերս Հայաստան գտնուեցայ եւ այդ ժամանակ առանձին հանդիպումներ որ կ'ունենայի, հանդիպումներէն մէկին ընթացքին իրազեկուեցայ այն ծանր ամբաստանութիւններու շարքի մասին, որ կը վերաբերի Կտրիճ Ներսէսեանին, եւ այդ ամբաստանութիւնները շատ լուրջ ամբաստանութիւններ էին, ուղղուած Գարեգին Բ. Կտրիճ Ներսէսեանին եւ իր կլանին, իր մաֆիային։ Ըստ երեւոյթին, ըստ այդ արժանաւոր աղբիւրին, անշուշտ ես չեմ, ըսենք, իմ հաւանութիւնը տալ որպէս փաստ, այլ այս ամբաստանութիւնները կը ներկայացնեմ Հայաստանի օրինապահ մարմիններուն, որպէսզի իրենք իրենց հետաքննութիւնը կազմակերպեն, իրականացնեն։ Եւ պարոն Մխիթարեանին նշած սպանութիւններուն հետ կապուած հետաքննութիւններուն հետ միասին առաջ տանին, որպէսզի ջուրին երես բերուին այն փաստերը վերջնականապէս եւ Գարեգին Բ-ն այլեւս պաշտօնապէս ճանչցուի իր քաղաքացիական անունով, Կտրիճ Ներսէսեան անունով, եւ որպէս քաղաքացի օրէնքի առաջ կանգնի եւ պատասխանատուութեան ենթարկուի բոլոր փաստերու առկայութեամբ։ Ուրեմն, ըստ այդ արժանաւոր աղբիւրին, Գարեգին Երկրորդ երջանկայիշատակ կաթողիկոսի հիւանդութեան արագացման մէջը, որ իբրեւ թէ արեան ճնշումը կամ շաքարախտը եւ նոյնիսկ լեզուն կտրելը, այդ բոլորի մէջը Գարեգին Բ կոչեցեալը, Կտրիճ Ներսէսեանը, ուղղակի ամբաստանութեան ներքոյ կը գտնուի, որ ինքը ձեռնարկած է երջանկայիշատակ Գարեգին Առաջին Սարգիսեանի վաղաժամ հիւանդութիւնը եւ արհեստական ճանապարհներով հիւանդութեան միջոցաւ սպանութիւնը։ Ուրեմն ես կ'առաջարկեմ, որ իրաւապահ մարմինները, Հայաստանի իրաւապահ մարմինները անմիջապէս հետաքննութիւն բանան եւ Կտրիճ Ներսէսեանին դատարան կանչեն։ Առանձին զրոյցի ժամանակ պարոն Մխիթարեանը նշեց, որ Արսէն արքեպիսկոպոս Պէրպէրեան ինչպիսի արտայայտութիւն ունեցած է 1995 թուին, երբ Գարեգին Երկրորդը Կիլիկեան, Մեծն Տանն Կիլիկիոյ կաթողիկոսութեան հայրապետ Գարեգին Բ-ն դարձաւ Գարեգին Առաջին Սարգիսեան, Ամենայն Հայոց կաթողիկոսը։ Եւ այդ ժամանակը Կտրիճ Ներսէսեանի յաւակնութիւնները, որ ինքը դառնար Ամենայն Հայոց կաթողիկոս, ըստ երեւոյթին, բարձրաստիճան հոգեւորական մը ըսած է, որ հոգ չէ, Գարեգին Առաջին Ամենայն Հայոց նորընտիր, եւ որ նոր ընտրուած էր, Գարեգին Առաջին Ամենայն Հայոց Սարգիսեան հայրապետը ընտրուեցաւ, բայց 4 տարիէն կամ կը մահանայ, կամ ալ կը թունաւորեն։ Ուրեմն, ըստ երեւոյթին, այս խօսքը կու գայ արժանաւոր աղբիւրէ մը, բարձրաստիճան եկեղեցականէ մը, որ ինծի փոխանցուեցաւ պարոն Մխիթարեանի կողմէ։ Իսկ ինչ կը վերաբերի թունաւորելու մշակոյթի մասին, ինչպէս որ քիչ առաջ նշեց պարոն Մխիթարեանը, այս կրօնական խորհուրդի ժողովին, որ դեկտեմբերի 10-ին պիտի կայանայ, ըստ երեւոյթին Երուսաղէմի պատրիարք Նուրհան արքեպիսկոպոս Մանուկեանը պիտի չի ներկայանայ, շատ հաւանական է։ Ես պիտի չզարմանամ, որ պիտի չի ներկայանայ, որովհետեւ ըստ երեւոյթին, ինչպէս որ Արսէն արքեպիսկոպոս Պէրպէրեանը նշած է այդ ժամանակ, որ Գարեգին Առաջին Սարգիսեանը կամ կը մահանայ 4 տարիէն, կամ կը թունաւորեն, ըստ երեւոյթին Նուրհան արքեպիսկոպոսն ալ վախի տակ է, որ իրեն կը թունաւորեն, որովհետեւ ԿԳԲ-շնիկները ամէն տեղ են, ըստ երեւոյթին, եւ փաստը կը մնայ փաստ, որ որեւէ հոգեւորական սովետի ժամանակ ոչ մէկ պաշտօնի բարձրացում չէր կրնար ունենալ առանց ԿԳԲ-ի գործակալ դառնալու։ Եւ այս կը վերաբերի նաեւ ներկայ այն խումբին, որ նաեւ ստորագրած են։ Եւ անոնցմէ մէկն ալ ըստ երեւոյթին շատ հանրածանօթ անձնաւորութիւն մըն է, ինչեւիցէ, ուրեմն, առաջ երթալով, ես նաեւ հոկտեմբերի 10-ի հաղորդումի ժամանակ բարձրաձայնած էի այն պահանջը, որ Հայաստանի Հանրապետութեան ղեկավարութիւնը տարրական պարտականութիւնը ունի, պարտաւորութիւնը ունի իր քաղաքացիներուն պաշտպանելու համար։ Եւ որպէս այդպիսին, պարտաւորութիւնը ունի հետաքննութիւնները լուրջօրէն իրականացնելու համար այն մարդասպանութիւններու վերաբերեալ, որ քիչ առաջ, ինչպէս որ պարոն Մխիթարեանը նշեց, այդ զոհերը, եւ անշուշտ վերջերս ալ, անշուշտ ես չեմ ստուգած, բայց խօսակցութիւն կայ տասնեակներով անմեղ մարդկանց կեանքը խլելու առթիւ յանցագործութիւններու մասին, Գարեգին Բ. Կտրիճ Ներսէսեանի օրօք։ Եւ անշուշտ շարքը երկար է յանցագործութիւններուն, money laundering-էն բռնած, թմրեցուցիչներու, drug-ի հետ կապուած, փողերու լուացման հետ կապուած խնդիրներու հետ, ըսենք, մէկտեղուած այն փաստերը պէտք է որ ջուրին երես գան, որովհետեւ հայկական պետականութիւնը պէտք է ամէն օր պահպանէ օրէնքի գերակայութեան գիտակցութիւնը։